ga. Ya ahkying ten hta gaw anhte KRC labau hpe tsun dan na ahkying aten re. Dai ni Karai Kasang a chyeju a majaw, hkun ning tup Karai Kasang gaw anhte Malaysia du Wunpawng myu sha ni hpe pawn ba lanu lahku, daw hpum daw nu tai, kanu kawa tai let, zinlum lai wa ai KRC a labau hpe e tsun hkai dan na matu, tsawra hkungga ai, anhte KRC a ningbaw rai nga ai Salang Sumhka La Seng hpe shawng nnan saw shaga mayu law. Saya Sumhka La Seng kaw na tsun hkai dan ngut ai hpang gaw, tsawra hkungga ai, anhte ni hpung up sarama rai nga ai Reverend Doctor Winnie San Hta kaw na matut nna bai sang lang tsun dan na hpe tau hkrau na saw lajin nngai law, grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Ya ngai hku na i shawng nnan gaw, ndai labau hte seng na i, ကျွန်တော်အနေနဲ့ပေါ့နော် KRC ရဲ့ ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ သမိုင်းပေါ့နော် ကျွန်တော်မလေးရှားရောက်တာတော့ 2008 ပေါ့နော်။ ဒီ 2008 ခုနှစ်မှာတော့ ကျွန်တော်တို့ဒီ KDO ကနေပြီးမှ KRC ဆိုပြီးမှ နာမည်ပြန်ပြောင်းတယ်။ ဒီ KDO ဆိုတာတော့ Kachin Development Organization ပေါ့နော်။ အဲ့တော့ဒီရှေ့ပိုင်းကဟာကို ဘယ်လိုလဲ ကျွန်တော်လည်းမသိဘူးပေါ့နော်။ ဒီစပြီးမှတည်ထောင်တာက 2003 ဆိုတော့ အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီဟာပြင်ဆင်ဖို့ပေါ့နော် ဒီပထမဦးဆုံးတည်ထောင်ခဲ့တဲ့ဒီ founder တွေကိုလိုက်ပြီးမှစုံစမ်းတာပေါ့ ဒီပွဲပြင်ဆင်တဲ့ကာလမှာ။ အဲ့တော့ကံကောင်းစွာနဲ့ပဲအားလုံးရှိသေးတယ်။ ဒီတချို့တွေကဒီ Europe မှာရှိတယ်။ ဒီတချို့တွေကကနေဒါမှာရှိတယ်။ US မှာရှိတယ်။ ပြီးရင်ဒီ Australia မှာရှိတယ်။ အဲ့တော့ဒီတည်ထောင်စတုန်းကအဓိကဦးဆောင်ခဲ့တဲ့လူပေါ့နော်။ သူကဒီအခုဒိန်းမတ်နိုင်ငံမှာနေနေတာပေါ့။ အဲ့တော့သူ့ကိုအကူအညီတောင်းပြီးမှတကယ်လုပ်ခဲ့တဲ့လူပြောရင်ပိုကောင်းတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကြောင့်သူ့ကိုအကူအညီတောင်းပြီးမှဒီဗီဒီယိုတစ်ခုလုပ်ထားတယ်ပေါ့။ အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့နားထောင်ရအောင်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါပြီးမှပဲကျွန်တော်ဒီလိုတဲ့ဟာနည်းနည်းအနည်းအကျဉ်းပေါ့နော်။ ကျန်တာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာလာရောက်တဲ့လူတွေအားလုံးလည်းဒီမှာများသောအားဖြင့်ကဒီမှာနှစ်ရှည်လများနေကြတယ်ဆိုတော့ KRC ဘာလဲဘာလုပ်တယ်လဲဆိုတာတော့အားလုံးသိပြီးသားဖြစ်မှာပါပေါ့နော်။ Okay ဒါကသူ့ဗီဒီယိုတော့ဖော်တရားတယ်။ A lu ai, kabu pyaw ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, nna shawng nnan shakram yu hku re ai. Ngai na shaga mying gaw Awng Lahpai re ai, nawku hpe kasha re, daw ang hku na shachyen la ya rit. Dai ni, Karai Kasang a chyeju hte KRC a lu ai, kabu pyaw ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, nna shawng nnan shakram. A lu ai, kabu သူ့နာမည်က လဖိုင်အောင်ဖြစ်တယ်နော်။ Chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, nna shawng nnan shakram yu hku re ai. Rai gaw ya, a lu ai, kabu pyaw ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, nna shawng nnan shakram yu hku re ai. Ngai na shaga mying gaw Awng Lahpai re ai, shanhte hku na, ya na zawn ndai KDO ngu ai hpe e, dai ni, Karai Kasang a chyeju hte KRC hkun ning hpring ai lamang hta e, ngai hpe ga shaga na matu, tsun saw shaga ai KRC ningbaw ni hpe mung chyeju dum ai. Ndai zawn re na hkrum lu na matu, a lu ai, kabu pyaw ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, nna shawng nnan shakram yu hku re ai. Ngai na shaga mying gaw Awng Lahpai re ai, nawku hpe kasha re, daw ang hku na shachyen la ya rit. Dai ni, Karai Kasang a chyeju hte KRC hkun ning hpring ai lamang hta e, ngai hpe ga shaga na matu, tsun saw shaga ai KRC ningbaw ni hpe mung chyeju dum ai. Ndai zawn re na hkrum lu na matu, nanhte anhte i gade tsan timung online na hkrum lu na matu, lajang ya ai, hpan ya ai, Karai Wa hpe mung grai nachying wa chyeju dum ai lam tsun yu ai hku re ai. Chyeju ai kaba sai. KDO gara hku hpaw hpang wa ai hte hpa majaw hpaw byin wa ai lam hpe kadun dawk tsun dan yu ai. 2003 ning ngai htawng na nnan de wa re ten hta e, hkau nwat hkun seng hku na ngai hpe lana wa SMS sa wa ai, refugee shawk na matu. sa wa ten hta, ngai mung htingbu nta dam taw nga ten re majaw, dai kaw na nga ai manaw manang ni hpe saw shaga ai, anhte yawng sa ga ngu, ngai nta wa ai, ngai nga ai nta na ni hpe mung saw shaga ai, anhte ram ram law ai hku re, rai timung, anhte marai masum, ngai na myit rum manang masum hte ngai hte reng marai mali, anhte jahpang jahpawt jau jau sa ai. Dai shaloi UN kaw du ai gaw, UNHCR kaw na ni gaw, anhte Kachin re ai ngu ting, hkang ni kaw sa mu, Chin ni kaw sa mu, Chin Refugee Center de sa mu, nga di, Chin Refugee Center dai KL kaw na, dai Chin Refugee Center de anhte hpe address shanhte na jaw na anhte hpe sa shun ai. Sa yang dai hkang hpunau ni rau anhte tsun shaga ai. Hkang hpunau ni rau tsun shaga ai gaw, anhte na lam hpe anhte na anhte hparan la ra ngu hpe anhte atsawm hkrang mat nna, anhte gaw nta bai wa rai di i, anhte na lam hpe anhte hkrang galaw la wa na matu, anhte Kachin naw, Kachin mying hte anhte UN ni rau bungli, UNHCR rau bungli galaw na matu, anhte myit hkrawn mat ai. Dai kaw na gaw, manaw manang ni hpe tsun shaga ai, anhte shaga hkat ai, dai hpang anhte KTO hpaw la ai. KTO hpaw la rai nna, amyu sha, KTO a yaw shada lam gaw, amyu sha shinglang hte lawt lam re ai. Dai gaw, kadun dawk tsun dan yu hku re ai. Dai ten hta e, ndai KTO hpe nnan hpaw hpang wa ten hta ram ram e, yak hkak wa, jam jau wa lam nga ai. Ngai gaw, yak dik gaw, anhte amyu sha ni myit n hkawn ai i, law malawng myit n hkawn ai. Anhte Kachin amyu sha ni jahten ya ai, hpa sha lamat lang ai i, lang woi ai, refugee shatai ai nga di, dai hku chye na shut ai ni nga ai i, law law nga ai dai hpe, hpang e anhte shanhte hpe mung atsawm hkawm rai tsun dan ai, jahpra dan re hpang, hpang e gaw dai ang hkang gaw n nga mat ai hku re. Langai gaw anhte myit dum ra ai, dai gaw ang na naw tsun ga nga yang, refugee shatai gaw anhte n re ai, KTO, KRC ni n re ai. Anhte hpe refugee shatai gaw anhte kam shut kau i, mung hpawm, ndai Myanmar i, Myen mung hpawm kaw shang lawm hkrup nna, Myen colony ni, anhte a refugee shatai gaw dai ni re ai ngu dai hpe kahtap na, ndai gaw ang di naw tsun dan yu hku re. Dai hpe hkrang wa re na, anhte law law i, ndai maigan de le pru wa sai, KTO bungli hpe, KTO ningbaw nla ni myit san seng ai hte tengman ai lam kaw tsap nna, manu mana shakut shaja ap nawng lai wa sai, sat nsa, galoi mung myit dum nga ai ngu hpe mung dai mung tsun yu ai. Karai Kasang mung nanhte hpe galoi mung hkau sim makawp maga na re ai, nanhte hpe galoi mung yu lu hku re na, shaman nga ya na, ya nga na hpe mung kam ai. Ndai KTO hpe nnan galaw wa, hpaw hpang wa ten hta e, ru mu shingtau lai wa ai, i, uhpung ni nga ai, law law nga ai, dai hta lak mi tsun yu ai, ndai nnan hpaw hpang wa ten hta, anhte hpe kanu tai re na i, hpang kaw na hpaji jaw karum, shi nan mung karum re wa ai, Doctor Winni San Hta hpe mung nachying wa chyeju dum nna tsun yu hku re ai. Ngut nna ndai KTO hku na anhte bungli galaw sa wa ten hta e, UNHCR gaw ndai dang taw nga i, nnan mying jahpan nnan bai bang na lam hta mung dang, maigan de le wa na matu dang re ai ten hta e, ndai karum shingtau lai wa ai, hpaji jaw ai, masha nan mung sa du re, KNO, Kachin National Organization, Jinghpaw Wunpawng Amyu Sha Hpung hpe mung, nachying wa chyeju dum ai hku re ai, ndai Duwa Hkawa Ja La, KNO a tingnyang up, shi nan sa du re nna, UNHCR Malaysia rau bawng ban re nna, masan sa hkra i, lam shagu hta shakut woi wa ndai hpe mung, grai chyeju dum ai lam tsun yu ai. Ngut nna ndai shanhte hkawm wa hkawm sa lam hta e karum shingtau ya ai America kaw na i, Kachin American Association, shanhte hpe mung chyeju dum ai hku re ai. Ngut nna dai kaw na i, hpang e bai sa ai Sara Bya La Seng ni, Sara Doctor Yoba ni, yawng hpe mung chyeju dum ai lam ndai kaw na tsun yu ai. Ngut nna ndai AKSYU i, India de na AKSYU a hkau maran zau ni i, Canada kaw nga ai hkau maran zau ni, ngut nna ndai AKSYU uhpung a ningbaw ni i, yawng hpe mung chyeju dum ai, shanhte rau mung matut mahkai na anhte numdaw mi gaw bungli rau galaw lai wa sai hpe mung, masat masa galaw ga ai, ngu tsun yu ai. Ngut nna ndai, dai ni anhte KTO nga kaw na KRC de bai i, mying galai la re na, bungli bai galaw sa wa ai, ningbaw ningla ni, hkau kam byin ni, shanhte ni i, grai shakut ai wa sai, shanhte hpe mung myit dum nga ai gaw re ai, chyeju dum ai. Ndai anhte bungli galaw wa ten hta i, jaw ai lam nga ai zawn, shut ai lam mung nga lai wa sai ngu hpe mung, KRC a ndai hpang e na i, labau hkaja wa ten hta na lu ai, myit n pyaw hpa lam nga ai zawn, myit n gun lu hpa mung law law nga ngu hpe na lu ai, shut ai lam ni hpe mung, shut lai wa ai, KRC hpa na bai galaw wa ten hta shut lai wa ai lam ni hpe mung, anhte bai sharai la rai na shawng de sa wa ga i, ya shakut taw nga ai ni myit kaji garen n nga ga, anhte hta Karai Kasang tengman wa tsap yang, Karai Kasang lawm na re ai, dai Karai Kasang lawm yang, anhte lam shagu hta lam hpaw wa na, anhte n mu mada, anhte n myit lu ai, n hkrang lu ai shaman chyeju ni anhte bai lu wa na re, ngu tsun yu ai. Ndai KRC hkun ning hpring ai ngu, ndai aten ladaw wa, anhte amyu sha ni a lawt lam hte shim lam, hkrun lam langai hta, Karai Kasang anhte hpe jai lang ai, ndai wunpawng wunpawng bai jai lang na hpe dum let, anhte tatut bungli shang nna, matut galaw na hpunau ni mung, myit dum ni mung, amyu sha ni a makam, i, amyu sha ni a hkungga ai, amyu sha ni a ndai myit mada lam hpe, anhte dai hpe galoi ma dum na, tinang a tingkyang akyu tam lam hpe tawn da na, ap nawng ai i, ya, ndai KRC ningbaw nnan i, kanau la seng, shi grai, shi na lam hpe sagawn lu yang, shi bungli galaw yang, shinggan kaw bungli galaw yang, mun mi jan jan lu ai, ringgit i. Rai ring ndai ya, KRC kaw rai gaw, KRC kaw na gaw i, shi asak matut daw, mai daw i, ndai hkying mi jan i, dai hpe shi dai hkawng na shi dai hpe kata la na dai ya, ap nawng taw nga hpe na, dai re ai majaw, ndai zawn re na i, tinang amyu sha ni hpe lawt ra ai ngu hpe kata la ai ningbaw ni rau bungli galaw ten hta anhte manu mana chyawm shakut ga, gara ya maigan de nga ni mung, anhte n ngut chye i, ni na yaw shada lam gaw, anhte shinggan de le na hpaji ni, kata kaw na ni sharin la n mai ai, ja gumhpraw jaw na sharin la n mai hpaji ni hpe nang de mungdan masha ni tai wa rai na sharin la mai wa ai, ten du na, dai ten du re lai, dai ni wa anhte ten pyi rai sai, i bai wa na, daw jau na ten pyi rai sai. Ndai zawn re na, anhte a kashu kasha ni hpaji hparat chye wa re lai, anhte mungdan amyu sha ni hpe hkye la na matu, mawai la na matu, aten langai du wa re na, bai hkalum daw jau na matu yaw shada na, amyu sha lawt lam hte shim lam a matu yaw shada na hpaw da, KDO, KRC re ai re majaw, dai kaw na anhte hpa mi rai rai e, nu daw ai gaw, nanhte anhte lawt na matu hta e, Karai Kasang ndai wunpawng hpe jai lang na, anhte ya mungdan tsawmra gaw chya sai i, hpaji sharin la ni mung law law rai sai, kung ai ni mung law law nga wa sai. Dai majaw gaw, mi na anhte na pandung yaw shada lam hpe n kabai kau da sha, dai hpe bai myit dum re na, anhte awng dawm shanglawt lu ai lam hta e, pandung hta e, jawm arang bang myit hkrum re na, hkawm sa wa ga ngu, ndai hte mi tsun na ngai na ga hpe hkum dap mayu ai. Yawng a ntsa Karai Kasang wa shaman ya u ga, KRC hpe mung Karai Kasang wa rau na matut jai lang wa u ga, dai gaw magam gun re na,